morning. Good morning. I dey throway salute, dey greet everybody. But first of all, I have to tell everybody. Number one, I don't like my hair. So and na me cause am. You see it? You see as e just long put for one side, you see am? Na me cause am. Because dem do the hair for me well well. Na only me spoil my thing. So no be say you no like your hair. You no like your skills. I no like my skills because I been dey wan do, I can pack my hair. Unfortunately, this is the result. Why you no just try this morning? I know. In your looks, you know. I just dey one kind. Just dey one kind, one kind. Ma just comot the wig. No, no, no. That one go worse. No, they don plait the hair for under o. Yeah, comot the wig, comot the wig. Comot the wig, you know. Comot the wig. You sure? Comot the wig. Ogbola, the makeup, I no do eyebrow o. Na no be you, no, anything goes for you now. You don forget, you dey form tush for this show, that dey form tush. Wait, ma try something. Padi, padi, that one dey form tush. Wait, ma try something. Ma try something. Which one you dey do say one thing, one thing, one thing? See hair wey you go carry put for body. Ma try something. All these girls, na they call na mami water. They carry horse hair, Peruvian. I go leave am like this. You go leave am like this. Kuku leave am like that. Ah, no, nothing, nothing, nothing. No, this complexion no work for you. The color of the hair no work for you. The complexion no work for your complexion. Eh? Wetin I dey talk? You are talking rubbish. The color and your complexion sha no gel. Something is wrong somewhere. I no mind. I'll help you barb am. But the way come all of una come, why this one is becoming a very materialistic girl on top the Paddy Paddy show. Materialistic? Oh my God. No worry, this one. Don't, yeah. What's wrong about you, man? You are just doing anyhow. Ogbolo, you don't ever see me with this cloth before. Which cloth? This one when I wear so. Ah, I never see you with the cloth before. You must still beat me back. If you touch me. You never see me with this cloth before. Lagos, you dey vex for this full Nigeria. Do something, do something. You no fit notice say I just wear new cloth. I don notice before now. I never tell you. Make I come tell you on air again before you go switch your body. Oh yeah, your cloth fine. Thank you. Happy birthday! My mommy is sleeping today. All right, so I just want to tell everybody, say welcome to the Paddy Paddy Show. And today na Ogbolo Mama birthday. Yeah! So happy, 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 happy birthday to my mother-in-law. My mama, God bless you very much. Ah, daughter-in-law. We know what you see. First, we no want you for our family. My friend, say you love me now. Eh? Say it. In-law wetin? Say you love me. In-law gini. Don't cheer. They pay money for the love. Yes. What's wrong about you? Yes. Behave yourself like dog. My father is the president. Happy birthday to my mom, you know, who sat and watched my infant hair when sleeping on my cradle bed and wept for fear that I should die. My mother. No. Your mother. My mother. Yeah, yeah, you know. Yeah. Which other mama song dey again? Matare adu ko ko ka. You this boy, you no sabi anything. Abeg, if you see my mama, Hosanna, tell am say Hosanna. I dey for Paddy Paddy show, Hosanna. I no get problem, Hosanna. But if you see my mama, Hosanna, tell her say, oh, Hosanna. We dey for Paddy Paddy, Hosanna. Go beat am tire today, Hosanna. My Male, love you finish. Now you bought this craze. Nothing dey happen. The craze dey bring you money. It's bringing you money. Yes. So for this level, we don match break, you know, while I'm rejoicing on my mama birthday and every. If you see my mama, she look 20 years younger than her age. I know. I dey try to arrange a man for her. I know. You understand? I know. But all is well, all is well. So we are going on this break now. By the time we are coming back, we'll take everything go another level to beyond the yarn and every. You know what I'm saying? Oh, if you see my mama, oh, tell am say, oh. Gain the whole world. Nothing. My brothers and sisters, repent. Hey, what's up, street pastor? Oh, God bless you. How market today? You want prayers, Malika Baba. Shut up your mouth! Your side, man. Holy Ghost will bless you. The Lord will keep you. Maliki brendedebo shakabadaba. Arikadaba. You be shy now. Shakabadalike shkedebo shakabadaba. Pastor, see level. Listen, listen to me. You dey take matter serious. Pastor, you sef. Pastor, Baba. Oya, go down. Go down. Come on. I say go down. Holy Ghost. Holy Ghost. Hey, Holy Ghost. I've been the street boy, okay? Now remember. Pastor, you dey vex. You no mean am like that. So, listen, listen. Here na not area, dey hear me so. This na Karakuta Republic. Remove the shoe. This is a joke, oh. We no mean am like that. Shut up. Oya, Jan, drop that money. Yes, drop am. Drop the money. You drop that money. Drop that money. Ah, na my offering. Offering is my tithe. Holy Ghost. The next time wey una cross here, you dey hear me so? Yes, Pastor. You dey hear me so? Pastor. The next time una cross here. Pastor. Summa lumma dooma lumma, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me. And summa lumma dooma lumma, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me. And But you also some chicken wey dey inside one better stew. They say they do like spark, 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 spark. You know, say yes, everybody dey do dancing and things and everything. That first video wey I play, The thing you get as e be. Just guys just be, you understand? The thing no too pure. You know, You no enter, you no gel. You understand? Only say I like the idea of the comedy. You but the people wey do am, they no, you know, they blood. You understand? You no enter the, but you think me and my wife do it, for example. Yes, they are not really the type that used to do that kind of thing. Bellop you. I'm straight. Yeah. Straight. Since the days of John the Baptist, yo. The kingdom of God suffer violence. Yo. You know what I'm saying? I teach them. We dey do yarn the yarn straight, abi we go use placard. Which one? Choose one. Yarn the yarn. All right, so welcome back to the show. And if you just dey join us, na Paddy Paddy be the name of the show. We dey come your way every day, Monday to Friday. Okay, I too fast for you. All right, fantastic. So I go start again, right? If you just dey join us for the show, na Paddy Paddy you dey, and na Paddy Paddy be this, Paddy Paddy. No, na, you and I join. Okay. If you just dey join us for the show, na Paddy Paddy be the show, and we dey come your way every day, Monday to Friday, 11:30, waka reach 12 o'clock for inside noon. The first gist wey I get for you today, na still on top that people wey be say they want to kill inside Indonesia. Do you now know that the family and the loved ones of the people, they have go to do a last bye-bye to them because wọ́n ti pa wọ́n o. They have go. You understand me now? They kill them now. Eh, now. Na wetin I dey talk. They don kill them, eh? So the people do bye-bye, their family welfare, everybody, their friends and family have come and do bye-bye to them. But I no know come now this one take be gist. Eh, no, but e reach to talk now. Why? Shebi now, no, shebi we say, you carry the gist come give them before, say they want to kill them. Okay. We say we go still tell them when they happen. Okay. So finally now they don kill them, despite say government shook mouth o, everybody try to say, Indonesia people, please don't come and kill it. They are our brother. And they say we go kill them, and they have killed them. So for Nigeria, we dey for the whole matter for the drug trafficking kini, abi? They have finally killed them yesterday, and the matter ya finish. So to everybody wey dey watch the show like this, and you dey plan to go dey carry drug. When I say drug, I no mean agbo o. I no dey talk agbo. I no dey talk the one they dey buy for chemist shop. I dey talk the hard drug. Hard drug. Eh? You wey dey plan to do some kind waka, better watch your ways because you no know where your own fit go end. It's a very, very touching heart kind of story. Pẹ̀lẹ́ to una family o, to the family of the people them wey they don kill on top the matter. Pẹ̀lẹ́ to the family. But whether or whether not, our people still dey for inside, so we go do 10 seconds silence. You dey count 10 seconds. One, two, three, go. May the soul of the departed rest in peace. Boom. On to the next. Okay. You know say Oyibo, they like to do different, different things. Yeah. You know, different things, they very important to them. We for this country, anything wey we see, like, you know, some people they call them, you know, artifacts. Artifact. You know, all those old, old things them wey still dey in existence now, wey things people still dey use for remembrance of different things. For this country, we no dey send them like that. We go see one old artifact, eh? We go see throw am. Wetin you call am? Artifact. You know, all this thing na before, before thing. But for obodo oyibo, oh no. Then they take am play. They dey treasure am. They dey treasure am well, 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 well. I believe say we suppose dey do this kind thing sef. Eh? I never talk story, they don put picture. Now, this particular bird, na old bird. That time wey dinosaur, all of them dey. More than 400 years old. More than 400 years old egg. Na im dem see like this o. The egg still dey intact. The egg don tey. And na one bird wey e be like our these days bird wey dey call ostrich. Na so, na so Related to them, the Madagascar family, them that year. Cassowary, what they call that thing sef. But as e be like this, this egg wey dey see like, e don pass like 400 years old. And e still dey intact. So now they wan put everything on top auction, make people come dey buy the whole thing. They wan sell am. $76,000. Yepa. AKA 49,600 pounds. Jeez. 49,600 pounds. You understand? And na for the one for auction for inside London there for Sotheby's. For inside London. For where? For inside London for that place. You understand? Now they wan sell this egg now. They say this one now, e dey big pass natural egg. So, you know, say the thing big for that guy hand. You know, but me, for this particular story, wetin me I get from this thing, I say, man, for this side of the world now, we bring and come back to our own side now. We dey cherish things like this. Oh, well, you don talk am from the beginning, say we are not really a cherishable people like that, of this kind of things. This kind of things is not used to sweet our body. We are not a body sweetie of this artifact. That, yeah. This particular bird, they say don dey extinct. Na im be say im type don comot for this earth finish since. But the egg come still dey. They see the egg. Now they don put the egg now. Say, okay, this egg now, they want to carry it and do auction. They want to sell it. And trust oyibo people, they will dey price the thing now. Going, going, going. $76,000 going. $100,000 going. And na so they will take do, they will sell the egg. Me na person wey wan collect the egg now, wonder wetin wan take am do. Maybe you go put am inside fridge or put am for inside bank. I no really know wetin the plan be. Wetin now? I no comfortable. I dey talk story now, you dey use your own comfortable dey disturb person. Can't I dig that information before your personal nonsense? What's wrong with this girl now? Back to egg. But you don talk the story finish. I no dey drag am. Make we go break. When we come back, we continue. I have to bring out the sense from the nonsense. Wetin be the sense wey you wan bring out from the nonsense? You put na your nonsense. Say make we dey keep artifact. What dey worry this girl now? Abeg, mo go break. What dey keep? If you see bone for your house or somewhere, keep am. 400 years from now, your children fit see am. You just dey do, you understand? On top the gist. If people don die, oya, mo go break. You just get, you are not just a professional because your head is scratchy. You no fit think well. E no scratch me. I no care. Comot am now. Which kind wahala be this one? Ma shift and go back. Oh, Jesus. Not too comfortable like that. Oh, God. I don't know which kind girl dey carry give me for this show like this. But we go break, abeg. Okay, so Ogbolo don beg me say make I cover my hair because if una see the thing wey dey under this hair, but I will not lie, I'm not very comfortable like that. It's not comfortable. But we have a guest in the studio and a babe. You understand me now? So I cannot be falling my hand anyhow. I have to. Yes. No, true, this thing. True, truth. I cannot be falling my hand anyhow. So that before she now think that me, I don't know what is up. But I'm a very My wife, forget it. You no get level. Forget. You see, this kind thing, I'm happy say babe dey inside the studio now to fall your hand. Na make you wear glass. No, I don't wear glass since. Ogbolo, na lie. Na only when you wan sing for your mom, see you wear glass. Okay. Aside from that one. You no wear glass. Okay, I dey do am sometimes when I just wear, when I try to cover my shyness. You understand? When You are shy. When the fine girl surprise you like this, you understand? You have to just compose yourself, just to wear glass and form, you know. It's okay. I don't see anywhere. So you are going to introduce her inside the auto now. Okay. Oh, yeah, ladies and gentlemen, back to Mayowa. All right, so ladies and oh my God, back to me. Come on, shut up, you. Okay. We're introduce our guest. Sorry. Ladies and gentlemen, Ogbolo will introduce our guest. Shey una wan do, una wan play video, abi wetin una wan do first? Eh? Okay, mo no just waste too much time. Ladies and gentlemen, we get one very fine chick in the building, you know, very, very on point. You see this girl now, we forget Mayowa, I swear that. No be joke. Una just forget Mayowa like this. Una try am. You know, Mayowa, so do the introduction properly. Una try am. All right, so ladies and gentlemen, welcome to the show today with me in the Paddy Paddy is the girl that is about to make you forget about me. Her name, Sophia. Beautiful, wonderful, amazing. Hey! See beauty! Una suppose play applause. Sophia, we are welcome. You are, I mean, Thank you. You're on national TV. Wetin go happen? I'm welcoming our guest. Sophia, you smell nice. Thank you. Wow. I like your hair. Thank you so much. Na the only one wey you go see to talk to her about. Sophia, I like your hair too. No, no, it's not comfortable. This one with this scratch am. So, Sophia, you go welcome, you go tell everybody who you be. Just give yourself, give them small gist about your own self and wetin you dey do and everything. So they are watching you now. So you talk to the camera like that. Hi everybody, my name na Sophia. Hi. I be recording artist, Hi. model, and an actor. Okay. So yeah. Okay, so basically, na summary be that one now. And na summary be that. So ask me any question. So wetin and wetin you dey model? Say you dey model for agbo, abi you dey model for this thing? Or rubber ring, or what's your line of model? No, recently I never do anything for any company because I dey focus on music. Okay, but in the passing time. Yeah, I don do stuff for MTN, I don do for Unilever, I don do for Glo, I don do for some kind company. So that means you na big girl now for the modeling thing. So wetin dey happen now? Wetin dey happen now? Na your music thing now, na be the thing wey everybody want. Now na music I dey focus on. So I just released one new single titled Nwayo Nwayo. Nwayo Nwayo. Wow. Small, small. Why small? You understand? You understand? Which side you come from? Abia State. Abia State, okay. Wow. Nwayo, nwayo, you know, just take am easy. Just take am easy. Easy, yeah. So how, because we'll play your things now very soon, but just if you give us a freestyle thing, we fit harmonize for you. We dey sing. We dey sing pieces. Make I sing Nwayo Nwayo now. We be star. The chorus. Okay, ma sing the chorus, yeah. Oh, sing, give me, baby. Baby, what's up, oh? Hey! I don fall in love, oh. Chai! Baby, you bad, oh. Chai! I say you bad, oh. Yeah. Baby, what's up, Yeah. Oh, baby. I don fall in love, oh. Oh, baby. Bobo, you bad, oh. Hey, baby. I say you bad. Nwayo, nwayo, eh. Nwayo, nwayo, oh. No spoil am. Which kind bad belle be this one sef? But na true, na nwayo, nwayo. I get am. Okay. You get am. Wow. So we get video to play. So we will know how far the everything go take go. Abi wetin dey go on upon it. But while they wait for the video and everything now, so Nwayo Nwayo na be the project now. But before Nwayo Nwayo, you know that songs dey. Before Nwayo Nwayo, I don work with producers like Delby. Okay, okay. Delby produced Love Me Jeje that was shot in South Africa by Godfather. Okay. I don work with producer like Amir Henry. Okay. Henry produced Lollipop. It was also shot by Godfather in South Africa. Lollipop. Lollipop, Love Me Jeje. So I Get How Fun. Patrick Ellis shot the video. You know they sing any song for Nigeria. Say Nigeria can be good and everywhere. Lollipop. Nwayo, no, Nigeria don dey better. We go sing that kind of song. Because this you come like say you love this, scatter your head. No, but love, that's what we are here because of love. A video of Lollipop. Oh, Lollipop. You get it? That is a lollipop. Baby, sweet, scatter my head. My heart is loving you. Will you be my lollipop? No, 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 remix, no, remix, remix. Mayowa, you no go make am as musician. And why you dey do too much? No ever for your life. No be you talk say we dey sing. For the after, I dey sell the market. What's wrong with you? Just see girl now. You just dey do everything. Why just do? I no just sabi again. Oh! I take am easy now. Ah, you know that she be big. Most times we bring any man here. Yeah. Oh, this way this girl dey, she jump on top am. The man dey lap am. So your turn now. Na my turn now. I no mind lap you. You never do am well now. No worry. I come the show. I no wan embarrass am on the public. So the Nwayo Nwayo now, e get video? No, it has a video, but the video never come out. Oh. Okay, so they still dey work the whole thing. So then they cook am. They cook am well. And so e dey sweet well when e come out. All right. So it's gonna be out next month. Next month. Yeah. Next week. Like me, I dey always like to ask before we pack our kaya comot from inside studio just now. You finish school before you start this level, or you leave school for this level, or na this level you don start with from the beginning? No, at the school they do music. Okay, so you be advocate of music or no music, you gats finish school. Yeah, of course. My father go kill me. Correct. So you are a ambassador for go to school. Ah, I gats go school. You have to go to I have to. I have to, yeah. I think I like you. It's a very good thing. It's a very good thing. So after Nwayo Nwayo now, wetin you dey look forward to? Any other bigger project wey don? No, na Nwayo Nwayo. Na wetin dey promote now. So make we promote am finish, then another one go enter. Gbasa. The next one, you know that cloth wey you wear, that one wey get feather. I like it. Do you think that maybe in your next video I can feature? E go fit you die. Come on. Dey there na dey like am, me don get work. Forget it. You no just get. I dey mention. Dey there dey like am, me don get work. You understand what I'm saying now? You no get no level. You understand me now? You like, you understand? So you don follow your top Instagram and all that, or Twitter and everything. How do they follow you? You wanna hit me up on Instagram and Twitter? My handle is @Sefiya_Dadiva, and Sefiya is SEFIYA_DADIVA. Sophia_the everybody. All right. You see, her tuseness, no be Mayowa type o. Her tuseness is a original tuseness. No be Mayowa own dey form kpako tush. You say tush packs. No, I mean, Raz from London place. No be paddy paddy show. No, if you raz, you understand, your razness can still be in a tush raz, you understand? But either way, you know, we are just enjoying. Omo, you go break your head when we finish this one. But I got it. We now take the settle our own. Keep quiet, make I give them information. So, Sophia, welcome you. Thank you very much again for Oh, thank you. Oh, thank coming to the show. We love that you are around here. Follow us in the Twitter place. Jeez. At Wazobia Paddy Paddy. Follow us on top Instagram individually at Mayowa Lambe, at Ogbolo. We dey there for you. Follow the station at Wazobia TV NG. And then, tomorrow, of course, Thursday, we go come on top the Paddy Paddy show again. You feel am? I no be on me. Come over there. You can dey speak more English. I better play Sophia music and then make we comot for inside show. Sophia, thank